Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sar-im Tisso, non birta angton pen arju-ik tha. Disama ahavar Bithiphang number 2 Kangki Terang lapen Buddha Terang arong along Phaikuni niphai 22 arni 20 Battalion CRPF atum pen Public Waiting Shed Commandant RD Jenny Arnal arideng pen ingpupon lapen mei ta kapadopon abirta KAT News asahem along birta nangpale. 20 Battalion CRPF atum pen Public Waiting Shed kangpupon amei along Tingkreng Rongpi, SGB atum Kangki Terang, Sarsing Ronghang lapen Hemari Timung pen chenglok penang an rong asar anparta bang 100 sose rong arat atum chetongdun. Lapen mei kepadopon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan panongsi pinpur alo epak Tingkreng Rongpi arideng pajirdun. CRPF ahin pen isi solar light ta waiting shed adung selam tekang. Disama ahavar Bithiphang angkang kedo arat atum mate rong asar atum ning aklong pen 20 Battalion CRPF abitung atum aphan kachoro alamthe pajirdun. मैं तो कार्बी आंगलोंग में आने के बाद हर जगह में गया है, वेस्ट कार्बी आंगलोंग, ईस्ट कार्बी आंगलोंग में भी गया है और विलेज भी लेट्रिन बाथरूम काफी बना रखा है। इसके बारे में मेरा फ्रेंड टिंगरिंग साहब है, उन्हें कहा कि सर, दिसामा लंबोयांग में भी एक वेटिंग शेड बनाना बहुत जरूरी है बोल के हम दोनों सर्वे के लिए आया था। देखा तो आसपास में विलेज भी बहुत था और हम लोग डिसाइड किया था कि ओके, यहाँ पे वेटिंग शेड बनाना जरूर होगा बोल के। उसका फाइनल करने के बाद मैं, मेरा ऑफिसर्स लोग, मेरा 2IC सब भी प्रेजेंट है और मेरा डिप्टी कमांडर भी प्रेजेंट है और मेरा डॉक्टर भी। हम लोग मीटिंग करके दिसामा में एक वेटिंग शेड बनाना जरूर होगा बोल के ये बना हुआ है। Patang-ikdetlo, lapen thu akam ta klem voivoi pu akam kali, akam ta mesen, ilitum thekpon long dak udon mali atum. Lasi ilitum dak arong ahavar atum, ba dak Tebok Terai ahavar arat atum sitame la waiting shed aphan ka-ora ponji ba kelangpon pame kai dak pater te jaje, pache che jaje, kaike amat palang mesen. Arve arni kejang ahut ilitum aphan nangkerai adim lo. Dolamara Police Station along akimi OC Horen Timung aphan Phaikuni niphai 22 arni Karbi Lo Charli Asong Inglongpho Diring Branch atum pen karchupon abirta pherangke pen birta nangpale. Karbi Lo Charli Asong Diring Branch aro atum pen patir piponsi Dolamara Police Station along akimi OC Horen Timung aphan Karbi apoho pen karchudam. Laso asai angdeng along Karbi Lo Charli Asong tiripi amei klembangphu Barnabas Killing lapen Karbi Lo Charli Asong Lumding Road ameiphu Simeon Rongphar atum ta chetongdun. Neli men ke Horen Timung, neli rong ke Dongkamukam. Lapen dak pini neli abang ke non het si abang lamasi, ladak area koson ma pini abang neli pot. Dak te, ta ning thelo je dak, songja atum punon ba KSA atum punon ba belek NGO organization punon mesenji akam keklem along nangcherapdunji aphansi neli ta. Diphu Lumding Road kacheleng atovar Desoi Ronghang Anglong Development Committee atum pen patir piponsi Phaikuni niphai 22 arni mekar isi rong arlo kapangthir asai kepadopon abirta KAT News asahem along birta nangpale. Anut kaprek aphan pangthirji pulotangte methang chepangthir paphrang nanglang pu mathadamsi Diphu Municipal Board kaparlo Diphu Lumding Road kacheleng atovar adung Desoi Ronghang Anglong, Desoi Ronghang Development Committee atum pen kapangthir asai kedeng. Desoi Ronghang arong along don 30 ahemtun do. Arui tinta Bhomkuru arni rong kapangthir asai dengponver pusi rong amekar atum pen than pachini. Laso kapangthir asai along rong isi amekar pen chenglok Desoi Ronghang Development Committee along klembangphu bangphi atum chetodunsi rong kapangthir asai padopon pusi birta ridunlong. Non malomso apor aphan birta mungtan ponsinang. Komantu neke nanglitum ehem ta komatne abangphu abangphi sodetlo pulotangte ajo phirlo dawai daru kiri kasiksak dokok titima. Non pen ke nanglitum thangta matha nangnelo. Alon Medical Store. Ladak nanglitum longji 24/7 mate ajo anerlo sitame dawai longpon-ikpo. Lasi humri-iktha Diphu Medical College athengno Karbi Anglong along kechengsi 24/7 Medical Store. Alon Medical Store. Visit the store now. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Any occasion le nanglitum vang sitame ladak ajat a hairstyle nanglitum keklem chining hangling ta longponji. Kadokave ta Klar A Beauty Parlour along vang pen nanglitum ning kehang aling a hairstyle sitame longponji. Program ahut nani, birthday ahut nani biya ahut a hairstyle. Klar A Beauty Unisex Salon, the beauty that give you style. Available services are like health spa, threading, manicure, pedicure, facial, etc. All type of makeup and spa. For more info, visit near Central Bank ATM, near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongbe Road, Karbi Anglong, Diphu. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihina mo phit puthot birta along vangthulo. Hanjanglangso Sport Association asai hem along Phaikuni niphai 21 arni adap porphai 9 apor malom pen mei padosi Hanjanglangso Sport Association alongle along komat atumsi kulat kekim ma lapen kulat kekim alongle ko-an ma pu amen chethap pon abirta pherangke atum pen birta nangpale. Hanjanglangso Sport Association alongle along longle kipun pon ahut abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM mate Hanjanglangso Sport Association amaiphu Jivan Chandra Pathak, chunbang Ami Puran Terang, Rajen Rongpi, Sarihajan Bazar Committee amaiphu Hemari Tokbi, chunbang Rupsing Rongpi lapen SK Langtuk Timung pen chenglok Hanjanglangso Sport Association klembangphu atum chetongdun. Hanjanglangso arnivang kecho ahithi along HSA alongle along kulat hum 15 sose chikimtang atum aphan HSA mate Hanjanglangso Sport Association atum aphan midu apor ateng pen kipi nangji aputhak than pachinipon. Anparta aron ta pathikponsi kulat kachobi atum chiklo ejon along kulat kethe atum seka 400 an piji aphan pathikpon. Anparta Hanjanglangso Sport Association atum aphan arjujepin pen kulat kapathe mate longle kapabat atum aphan ta asap dak tangka pipon nangji aphan HSA atum pen pachini. HSA atum chedonsar pen cheparaipon aputhak kulat kachobi atum ta HSA atum kapinkhat alam ateng pen chekroidun angthek chepaklang. Pini abirta abangke lapu-an si ingtoniklo, dome thakme, kurvangthu.